Dilwyn Williams ydw i. Dwi'n gweithio bob dydd fel treolwr yr uned triniaeth cadwraeth yn y Llyfyrgell Cenedlaethol. A wedyn pan dwi adre, dwi'n trin y defed sy'n gen i fan hyn. Mae gen i ryw gant o defed. A wedyn aelod arall o'r criw yw John Hopkins. Mae o'n ffermwr fyny yn Pisgah yn cadw 1,000 o ddefed a gwartheg. Rodri Davies sy'n gynnesa gyda ni. Mae fe'n cynghorydd sir. Ei waith llawn amser ydy agraffydd yn y prifysgol yn Aberystwyth. Ond un o'i prif diddordebau fe yw gyda'r ceffylau. Brawd Rodri wedyn yw Sean. A mae Sean yn gweithio llawn amser ar fferm cyfagos. Diddordebau Sean ydy medlan gyda'r tractorau sy'n gyda fe. Aelod ola o'r grŵp yw Dylan Jenkins. Mae o'n ffermio fyny yn ochr y Pontar Fynach a'i waith bob dydd yw peiriannydd gyda'r melinau gwynt yma sy'n gyda ni yn y Cynolbarth. Dylan yw Mr Fixit y grŵp. Mae wahanol cryfderau gyda pawb. A wedyn pan ni'n dod at ein gilydd yn y grŵp hyn, mae'r gwaith yn gweithio'n iawn. Dison ni at yn gilydd canol 2019 oeddi, a ni'n grŵp o ni yn y dafarn leol yn yr half-way yn Pisgah fyna. A dechreuon ni siarad am biti pinallau ni dechrau ryw fusnes fach falle. Meddylion ni wedyn, jaw, mae lot o fale yn mynd yn wastraff yn y perchiannoedd rownd yr ardal. A diw, dechreuon ni drafod hefyd wedyn gyda Elen. A penderfynon ni wedyn, diw, mynd ati i greu seidr. Ar ôl gyson ni Elen ar y grŵp Agrisgôp yma ynglyn, wedyn oedd hwnna'n agor drws wedyn i ni alluogi cael bobl arbenigwyr yn y maes o greu seidr. Felly gyson ni Chris Cheaters o grŵp Seidr yn Peri. A wedyn oedd e gallu rhoi lot o wybodaeth iddo ni ar sŵt i greu seidr. Hefyd oedd ni'n gallu cael cysylltiad gyda Ibers yn Prifysgol Cymru gyda Dr Danny Thurygood. Mae'r broses hyn wedi bod yn llawer o fwynhad i ni, ond ffeindio'r afale, i cynehafu'r afale, wedyn cael mynd â nhw wedyn i Ibers i'w prosesu. Yna wedyn, o'n i'n gallu eu botlo nhw. Ar ôl chydig misoedd wedyn, roedden nhw'n gallu roi allan ar y farchnad wedyn i'w gwerthu. Ar ôl i ni gael yr llwyddiadau priodol, oedd yn gallu wedyn marchnata y seidr ar cyfryngau cymdeithasol. Cawson ni'r dyrnod wedyn, oedd y seidr i gyd gyda ni lan yn tafarn yr half-way, a pawb wedi roed ei archeb i fewn. A doth y bobl, gyson ni dyrnod bendigedig yn gwerthu'r seidr. Gallen ni wedi gwerthu mwy, ond ni moyn gwerthu i'r siopau, ond ni wedi gwerthu allan. Felly, pwy a wyr, le byddwn ni mewn rhai blynyddau? Os dim dawt heb Agrisgôp, bydden ni ddim y le dyn ni nawr. Dyn ni wedi gallu ehangu a cael dod ato ynglwm gyda Busnes Wales. A hefyd nawr, i ni mynd yn fwy ynglwm gyda cywain hefyd. A gobeithio, gallwn ehangu fwy a gweld be fydd y dyfodol. O'n i gael good day heddi'n boteli hwn, a mae rai wedi'n blasu'n dda iawn. Jyst gobeithio gwerthu'r cystal nawr. Diolch hefyd i Agrisgôp am helpu ni gyda'r broses yma. Ie, a diolch i'r pobol lleol sydd wedi cefnogi ni dros yr misoedd diwetha. Ych chi beth rhi hen i ddysgu rhywbeth newydd, a mae bod yn arweinydd Agrisgôp dy rhain wedi bod yn bleser. Edrych ma'n yr dyfodol. Cael gwerthu'r stoc hyn, cael mwy arian i fewn, i prynu mwy o offer, a cynhyddu'n cynnyrch blwyddyn nesa. A dda i siwrd yn rhedeg di lle yn sorto rhai mas fel fi arfer wneud. Iechyd da. Iechyd da!